eso es lo que tenemos que tomar conciencia de decir, pero esto verdaderamente dónde nos lleva. ¿Esto verdaderamente a mí me produce ser más feliz? ¿No hay ningún país que haya optado por un modelo económico alternativo así en nuestro entorno? ¿Algún país que haya decidido, por ejemplo, no rescatar los bancos? Está ahí amurallado en su casita. Maricón, ¿ya te fuiste del curro? ¿Cuánto hiciste? 10 cachitos. Qué vago que sos, la puta que te parió. Vení para acá, gato. ¿A dónde vamos? Cobarde. ¿Qué te vas a bañar, boludo? Mirá cómo se refugia. ¡Refugiado! Si no está enojado, si estuviera enojado me voy a ir a la cola. Dale, dale, ¿dónde está, gato? Qué infeliz. Vas a salir ahí en Mira, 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 sacale una foto. Cómo iluminan los ojos, es espantoso. Y al mismo tiempo es una maravilla del auto. Mira, me muestra el culo. Me dijo, enfocame el culo. Cachondín. Vos, gato negro. Pero negro falso porque tiene el pecho blanco. Es como la cabeza de Gustavito con unas canas blancas. ¿Dónde estás? Puede ser Patagonia. No creo, teóricamente andará por España, ¿no? Una batería que sí. Islandia. Reykjavik. Ah, eso, ese lugar debe ser precioso. La verdad que molesta eso. Denomina la mítica Islandia. Estamos delante de un banco islandés, del Landsbanki. Este fue el banco que quebró. Hijo de puta, después compensé que estaba cerrado. Bueno, Mr. Bicho, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,